Ech begréissen iech häerzlech zréck op mengem Youtube Kanal hei an hei geet et weider mam Tomb Raider 1 bis 3 Remastered. Jo wéi gesot mir si gutt weider komm d'lescht Kéier an hoffe mer dat et esou weider geet ne a weider geet et. Peru, nächst Etapp. Sou, eis feelt nach ëmmer dat drëtten Zahnrad. Lafe mer mol hei nach. Dann T-Rex erëm ze schnell bei mer ass. Yes, komm, komm, komm. Dir kënnt awer scho rëm schmierken, et héiert un den, un de Schrëtt héiert een net. Ass net ze iwwerhéieren. So, da kucke mer mol hei. Misst bal just nach hei sinn, well eng aner Plaz kann ech mer net virstellen, wou nach Zahnrad kéint sinn. So, an driwwer. Dat hei gëtt e schwéiere Sprong, ech hoffen ech packen et. Yes, let's go. Dat sinn ëmmer sou Spréng wou ech dann denken, oh ech hoffen net datt ech verkacken ne. An hei ass och den drëtten Zahnrad, mir hunn e fonnt. Ech do kënne mer eis eis sou Stëbs eis eis man, well den T-Rex dee lauert nëmmen op eis esou doënnen. Wéi vläicht e bësse waarde bis e fort ass. En ass och esou séier, ne? Dat ass och de Problem. Ech probéieren et einfach elo mol gläich, well probéieren de richtegen Zäitpunkt nach ofzewaarden hei. Okay, jo, a fort. Äh, oder och net. Okay. Schnell fort hei, lo ass schonn hannendrun. Ui. Ech probéieren enke mat der aler Grafik ze kucken, well et war e bëssen donkel hei. So, erop. Dir gesitt hei, en huet mech just kuerz touchéiert, schonn huet en vill Kraaft ofgeholl. So, Gott sei Dank si mer hei raus aus deem Eck. So, okay. Ass gutt gaangen. So, da misst mer alles erop goen. Ja, gutt. So. Yes. Okay, da muss mer ganz gutt oppassen hei. Dat Waasser, dat stréimt eis hei eraus an muss mer alles oppassen. Opgepackt. Oder ziemlech ziemlech wäit hei ze lafen hei. Ech guer net menge sou ne, mengt een dat wier kleng, mee ah do sinn se. Okay, do muss mer dann déi déi 3 Zahnrieder aginn, also drop leeën. Hei genau, okay. Zweeten. Wéi dat ëmmer ausgesäit, wann et aus dem Rucksak hëlt. Dat ass einfach witzeg. Gesäit jo am Prinzip guer näischt, just datt d'Hand no hanne geet. Hiewel nach erofdrécken. Zack, okay. D'Zahnräder beweegen sech, dann misst alles gutt geklappt hunn dann hei. Okay. Ah, do ass elo d'Dier, d'Dier zou, also do ass eng Barrikad do, d'Waasser kënnt net méi derduerch. Ech mengen dohannen läit nach eppes, mengen ech. Ja, ech mengen dat ass eng Schrotflinte, ja. Also déi kënne mer gutt gebrauchen hei. Géint all déi, déi Déieren, déi hei sinn. Mat der aler Grafik gesäit een eis e bësse besser domadder. Näischt. Wou komme mer eraus? Dat ass elo d'Fro. Ech kommen net erop do. Allez, komm schon. Okay. Ah, nei. Hu mer kleng Secret, meng ech, fonnt. Ech gi mol dof, ech gi mol dovun aus. Okay, Munitioun. Kënne mer ëmmer gebrauchen. Medipack. Ah, wat hu mer hei nach? An eng Munitioun. So, okay. Hei. Oh, dat war ziemlech déif erofgaangen. Hat jo lo Chance, dass ich net gestuerwe sinn. Ich mein, wir müssen awer lo raus hei. Nach so in Erinnerung. Wann es hei lo raus muss goen. Lo am beschten. Okay, nee, ich muss hei, äh, geht irgendwie anescht da raus, mengen ech. Ech mengen, et geet hei raus, ja. Ja, genau, das hei. De falsche Wee gaang. Hier geht op, okay, tipptopp. Okay, jo. Dat hei war et, das verlorene Tal hu mer gepackt an dat wär et dann och fir haut an ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken an ech hoffen bis d'nächst Kéier, ne? Bis dann, ciao ciao.